Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Horas madihita sasude.
Adorak to sotapuka parmigota di manogoton, jolo martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji madebata sia buku ede onom 54 ayat sada dohok tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, yang go podani diau, dang au napunasa, podani nama suru au doi, molo adong manangise nama bahen lomoni rohani amai, boto onido taringu tupodai, manang nasian debatai, manang nahu hatahoni sian roha-rohak pusat diri. Songon nanido ni surati, akka batang aek nama ngoludo mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, pardengga basa na sumurung, na marpungudo hami dison, mangido tuho sian nasa rohanami, say tabay mahapor siyaon nami, jala pargugoi hami, asa tarulahok kami parangen adenggan, songon na pinangido ni roham sian hami, say ramoti hami, rodi kasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amen.
Pati ni debata si hangulu honotta di mingguon ima sian Jeremia 20 ayat pitu. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangamuna na hubaheni. Jala tangyak kok kamu nasida tu Jahoba. Ai molo marhasonangan hutai marhasonangan madohot hamu. Atong rak mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na habar tu patikmi. Amen. Tapauduk marohata tatopoti madosata. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu jolom kuhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do bain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami tung najok-jok dohami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unak pebali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatean ni akka perdosa. Alai hamubaon ni roham dolomo ni roham. Asa mangulu. Sesa masaluhut hageiduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite panggulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahok maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogo nitod di parbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat tame marpangalaho bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot uhasisan ni dosa. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jahoba. Tung na solomo dorohaku midahamateon ni parjahat. Nalomo dorohaku midahamumula ni parjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen.
Tajahama hatani debata turpuk epistel di mingguon imana tersurat di Yakobus 5 ayat 1 rodi onom. Markat tisoring mahita majaha di ayat parpudi rapita majaha. Hamu akan namora tumatangis mahamu jala mangangguhi managam hapor suhon nanaik songgop tuhamu. Nauk tasihot dosere dohot perak muna jala sitidangi dopak kamudo tasik i namanggagat tu sibuk muna songon api di papungu hamudo arta di akka ari na parpudi. Terlobido parngado busamuna di tanoon, di pamokmok kamudo dirimuna di hari pamotongan. Diuhumi dibunuh hamudo partigori, dang dialo ibana hamu. Ima sahatna, martua do akkana tumangion hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tahatidak maha porsiaut tai sona ni hinatidak kon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion rap mahitamat dok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo na sohatu dosan natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba na sasadai. Imana tinibuhon ni si Maria. Nagabe-gabean sianton di perbadia anlorang soha bubuan. Ido tuhata natumaon na bernit dipanguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tuban watoru dung ditanom namula mangolu diari patoluhon namanae tu surgu lahu hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargoguna suatu dosani disima ibana
pai mamula sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dihasisayan ni dosa doho dihatai namandok mula mangulu dosogot daging ni halak naung mate doho dihangoluan nasora suda. Amin. Horas, tabege ma titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 15 November 2020. Sada parmingguon di HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 15 November 2020, dohot satorusna ganuk ari Minggu di Patupa Huriata do opat hali parmingguon di gereja, ima pukul 6 dohot pukul 10 wib bahasa Batak, pukul 10 tolu dohot pukul 16.30 marbahasa Indonesia. Ruas nanaeng marminggu di gereja, jolo mandaftar mahrite WhatsApp manang SMS, to call center HKBP Rawamangun, nomor 08 sada 20 06 di hari Jumat dohot hari Sabtu mulai pukul sia wib sahatu pukul 16 wib laho manotuhon kuota. Wajib memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Sude parminggoni kecuali pukul 6 wib, totop do disiarhon langsung manang live streaming sian gereja. 2 pertangyangan week, Rabu 10 November 2020, pukul 10 sia wib, di Patupawani Huriata do pertangyangan week secara langsung manang live streaming, marhite YouTube dohot aplikasi sian gereja. Asa sude maruas ni Huriata madohoti pertanyaan ini di bagas tabe. Tolu ujung tahun parhuriaon. Hari Minggu 22 November 2020, ima ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di aka naung monding. Di minggu sadari i jahot do goar-goar ni ruas naung monding salilik nasa tahun parhuriaon mulai 25 November 2010 sia sahat 22 November 2020. Opat pelayanan khusus manang dewan-dewan. Sude kegiatan dohot pelayanan dewan-dewan boi mata jaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. 5 editor video. Asalam tudengkanna aka pelayanan di Huriata HKBP Rawamangun. Tim multimedia membutuhkan relawan laho mengedit video. Informasi lengkap boima menghubungi Situa Iwan Monang Sihite, nomor HP 0812 75507 478. Onom maka tidak kon haporseaon. Minggu sadarion 15 November 2020 di parmingguon pukul 16.30 Patupawon ni Huriata do maka tidak kon haporseaon manang lepas sidi tu opat halak pelajar sidi khusus naung marsiajar na tolu bulanon. Pitu buah-buah naeng marbagas. Titing parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Theo Renaldo Sinambela, anak niamata Tony Tongam Hasiholan Sinambela, tubuh ni Nata Patricia Riani Boruhutagalung, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Nopat, dohot Oroana, Petra Regina Huta Barat, Boru Niamata Maringan Mauldiate, Ido Hotna Huta Barat, tubuh ni Nata Sandra Maurin Boru Sidoabutar, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan hari Sabtu 5 Desember 2020 di Gereja HKBP Resort Pasar Minggu. Titing paduahon, sada naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma Daniel Hasudungan Gorbachev Tampu Bolon, anak niamata Hisarha Tampu Bolon nahinan, tubuh ni Nata Ropida M Boru Tambunan, ruas ni HKBP Resort Durenjaya Bekasi, dohot Oroana Marta Neta Situmorang, Boru niamata
Edison Situmorang, tubuh ni nata bunga boru manulang, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Pisangan Gading Raya. Pamasumason hari Sabtu 21 November 2020, pukul 8 WIB di Gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagason Ma Arif Budiman Manalu, anak Niamata Ojak Kon Manalu, tubuh ni nata Siti Maria Boru Sitohang Nahinan, ruas ni HKBP Resort Kayu Putih Jakarta Timur, dohot Oroana Eva Listiani Siahaan, Boru Niamata Payan Siahaan Nahinan, tubuh ni inata Rukiah Boru Simanjuntak Nahinan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Jakarta Timur, Wik Balap Sepeda. Pamasumasuan hari Sabtu 21 November 2020, pukul 10 WIB di Gereja HKBP Resort Kayu Putih. Anggiat manasida gabe parsari peon nadenggan di tonga-tongani huriatta. Walu namoding, sada na di hari Sabtu 26 September 2020, nunga jumulo moding sahalak duli-duli ruas ni huriatta, Morris Chris Hartanto Hutagalung, umur 41 tahun, anak ni Amata Ismunandar Hutagalung Nahinan, tubuh ni Nata Roswita Boru Lumban Tobing, alamat Jalan Kemuning nomor 10 Pitu Utan Kayu Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tuudean Sabtu 26 September 2020 di TPU Pondok Rangon. 2. Na di hari Senin sia November 2020, nunga jumulo moding sahalak ina ruas ni huriatta, Hotma Boru Parhusip, umur 54 tahun, hina baluhon ni Amata Gitar Tapu Bolon, alamat Jalan Nirbaya Opat Onom, RT 10 RW 4 Taman Mini Jakarta Timur, Wik Kayu Putih Kafling Polri. Tuudean hari Selasa 10 November 2020 di TPU Pondok Rangon. Tolu, na di hari Kamis 12 November 2020, nunga jumulo moding sahalak ama ruas ni huriatta, Jovandri Fredly Butar-Butar, umur 32 tahun, hina baluhon ni Inata Munasari Boru Sitorus, alamat Jalan I Gusti Ngurah Rai, nomor 10 RT 10 RW 2, Kampung Sumur Klender, Wik Kampung Pertanian. Ditaruhon tuudean di Bonapasogit Porsea. 4. Na di hari Sabtu 14 November 2020, nunga jumulo moding sahalak ina ruas ni huriatta, Cahaya Boru Ginting, umur 80 tahun, tinading ni Amata Insinyur PDJ Siagian Nahinan, alamat Jalan Maskoki 2 RT Tolu RW 5, Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tolu. Tuhata mana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namarsi taunoni. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing nong pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulan aka si patu paota bahen sangap di Guarna. Songoni matiting di huriatta minggu sadarion mau liate. Amen.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangraja hati-hati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Damang dainang hanggi pinaribot dipakulingi hata ni debataru hita di bagasan mingguon merhite-hite buku ni panurang Jeremia biddu 20 siam mamuka mesiana yasada sahatu ayat pitu alani hujaha madi hitam tapai huti hukma Odo hatani surat natinongos ni panurang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situa akan terbuangin doho tua kamalim doho tua kapanurirang doho tu sadok bangsoing akan naung binuakon ni sine buka nesar sian Jerusalem tu Babel dung terbuan raja Jekonyam doho jolmana rodi akan napinakkias aka iduk ni Juda doho Jerusalem doho takka padde haun doho padde bosi sian Jerusalem na tinongos na tu Babel marhite sian si Eliasa anak ni si Sapan doho si Gemariam anak ni si Hilkiam na si Runu ni si Sedekia raja sian Juda tu si Nebukadnesar raja sian Babel ninero songonodo hatani Jehovah Sebaot debatani Israel tu saluhut nong terbuang akana hubak konsian Jerusalem tu Babel pauli hamu akka bagas laos ingani hamu jala puka hamu akka porlak laos pangan hamu perbuena buat hamu ma parupuan bahen jolmamu asa tumubuhon anak doho boru hamu pauroho kamu anak muna jala boruhon hamu boru muna asa tumubuhon anak doho boru nasidam asa sopar hamu disim jala unang moru bilangam muna rikoti hamu hut hasonangan ni huta habuangam muna nahubaini jala tangyaku kamu nasida tu Jehovah ai molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu olak nido yang go sahatna hurian itu hatta mungkin jala pasti dura hiata alami masa-masa sulit pasti do hiata alami dok-dokian pakilalaan borat jala maol tahilalang di sada-sada situasi malah di bagasan situasi nadok-doki tarhira pakilalata dau di bata siak kita tarhira dang dialusi debata nang akka pangiduan nang akka tangyangta adong do situasi na songoni barangkali tak alami di akka pardalan ni parnguluon di tonga-tonga ni hasianganon boido nang ketika hita mulau-laun di akka ulaota seakan-akan ahana taula dang marlapatan orang tidak menghargai apa yang kita kerjakan dan orang bisa sinis dengan apa yang kita lakukan sehingga kita merasakan suasana tempat di mana kita bekerja tidak nyaman. Bisa saja kaum muda yang sedang belajar misalnya merasakan suasana di mana dia belajar tidak sangat kondusif mendukung dia untuk konsentrasi dalam pelajaran itu. Ada berbagai hal elemen di tengah-tengah kehidupan kemanusiaan kita ini. Nabui sabing di situasi ini. Borat, maol, jala susah tahilala. Alai nagabi suku-suku nima. Sodohita disi. Madate dohita disi. Habis do partikiat taholan mangangguki, habis do partikiat tadi si holan mengeluh, habis do gogot tadi si holan marhoi-hoi. Ido nagabe suku-suku.
Jala ido na tatangihon di hata ni debata di bagasatikyo nakamang do tamakainang pengalaman ni bangsa Israel na nabuang tu Babeling. Tarbuang na sida, totutabo toro takasalan niya kahakurangan hajakaton na sida, na maswada ko debata berali na sida lau manob bagana-ganaan. Di situasi habuanganing, romusema di si, aka panurirang pergagak madokon, dahang pola mebir kamu. Hola 2 tahun do habuanganon. Salah satu siap panurangi pergagapi hananya. Alayang go Jeremia madokon daw. Hobartu soso barita na pinasahan ni debata tuau 70 tahun kamu di habuanganing. Alanido di partikian si songoning maulaon di situasi ni bangsoi nagabedao na sida siya tano hatubuan na siyan masyarakat hagorangan na siya budaya dohot agama na sida jala saya toktong masihol tu situasi na denggan dia katik kena salpu ada orang suabuangan di situasi na songonia hado si patu paon. Di dokter si Jeremia diturpukon terus mardalan aktivitas keseharian muna. Di sima hamu di dokhata ni debata anak kaningan diturpukon pauli hamu maakabagas ingani hamu puka hamu akaporlak pangak kamu nang kaperbuena. Aktivitas sehari-hari di tonga-tonga ni kapardalan ni hama Allah ni nata adopi naing terus mardalan. Itu sagabi adong sada kata nauli di bahasa Inggris idokon bloom where you are planted. Terus marparbue di dia peho maringan. Terus marparbue di situasi AHP nani alamammu. Ido soso ni panurang Jeremia diturupukon. Artina neng dohonon na ima ternyata di pemahaman di hata ni debata dang boi situasi kondisi hamaolon gabe mangabati seseorang laho berkarya di tengah-tengah ningguluna. Dang boi partopek konoton ni halak na persea di situasi na borati gabe macokot kita marparbui. Alai justru di situasi na boratido ikom marparbui kita. Molo tatangihon nak kaning hata ni debata jalata berdikot di situasi tanwaeng. Di situasi na borat nuaeng. Walau bulan mahita mengalami pandemi COVID-10 siyon. Alai sukut-sukut ta perenungat taima magodang doha porsyota. Lam tubuh do rohan na masih haolongan di tonga-tonga ni keluarga ala terus sita mula-ulaon pajupang di tonga-tonga ni bagasta. Alalam godang partikiat tadi perenungan dohok marsiajar di jabu lam tabba do parbinotuata lam berkembang do inovasita manang justru holan na mengedungi do hita manol soli situasion alai idahamu makamang do tamakkenang hata ni debata diturupukon didok do ikom marparbui do hita di situasi na doki nata alami di tonga-tonga ni nguluon. Alani molo sanga adong natarsor mau hohomi bana dia hanya berkeluh kesah di situasi pandemik. Oleh firman ini kita diingatkan bangkitlah. Hehema, hicakma. Mulailah berbuah dalam tantangan yang kita alami hari ini.
Ala tabo to takka samua kamang do tamakenang situasi na doki na ta alami i boy do pakyon ni debatano ni gabe sakap nauli na rengga di tonga-tonga ni ngulutta. Situasi yang tidak kita harapkan ternyata Tuhan juga memiliki sebuah rencana yang baik. Asalam pitaha porsiauta, asalam marsihohot kita semakin kokoh dan kuat, kita semakin tegar di tengah-tengah niaka pardalan ningulutta sigano pahari. Alanido hape iko dohonot tado marhite-hite turpugon. Songo dia penuaeng situasita posisita nata ado pinuaeng naing doikon marparbue kita. Aido jauh-jauh ni debatam di tengah-tengah ni ngulutta. Di jauh debatado halak na porsiai asa sude tindakan ni ibana, sian hadirionna, siap posisina, gabe marparbue dan itu sangat menggembirakan Tuhan. Alanido iko dohonot ta donoai kape, dana iko menteri hita gabe, mabailas rohani debatatu hita. Dana iko mamora hita sa gabelas rohani debatatu hita. Dana iko parpangka na tibo hita gabelas rohani debatatu hita tidak. Di sude situasi posisi di tonga-tonga di ngolutang molomar perbui do hita ido mabain las rohani debata marnida hita. Ahape posisi tanuaing dengan kondisi pandemi nuang ikong gabi di rumah kita sebagai karyawan ala ikon dohonok tado marhite-hite hatani debata di situasi IP boido kita marparbui boido kita berkarya boido kita manabai parbinotuata boido kita marhite-hite situasi nasongoni boi nang ragam ni hal nang sipatu paun di tongah-tongah niaka pardalan ni ngulutta. Lausongoni do nang bolobui behita nuaing mula-ulaun hamuak kamang do tamuak kainang di jauh hatani debatado hendaklah orang yang percaya itu juga. Gabe pasu-pasu tu halak na humali yang ibana. Asadada HP songon hatani debata di son situasi mabaik kita gabe sudah marparbui di tengah-tengah niaka pardalan ni ngulutta. Jalan menarik doing. Isema tokoh di tengah-tengah ni habuanga Babelina sangat terkenal. Na membangun hikmat dot hapor syauna. Piga-piga tokoh di sini termasuk Masadrak, Mesak, Abednego, lumubi ma Daniel. Ai Daniel berkarya di tengah-tengah ni habuangan itu. Daniel berkarya di tengah-tengah ni tantangan itu. Daniel maka tidak kok kaporsiona bersaksi di tengah-tengah ni habuangan itu ibadah. Jala tabo tak kasamua kamang do tamuak kena nami diulahon bangso itu. Mulai mereka berkarya di tengah-tengah ni habuangan ini. Jalana menarik. Duko mula bangsa isian habuangan tu Yerusalem. Mereka menjadi benteng-benteng, pilar-pilar pemulihan kota Yerusalem. Ai di paborha nasida mulak, di wabedo akasinamokna, di wabedo artana. Marsiajar nasida di habuanganing tabba parbinotoan nasida ala kapad dehau pad debo sidak king dibuat tusit ala dung mula nasida siak kabuanganing nasida maka toko-toko pemulihan alani do hape kodohonot tado hamuak kamang do tamuak kainang Tuhan ternyata bisa memakai situasi yang berat itu. Dan ketika situasi yang berat itu berlalu, maka apa yang kita dapatkan dalam situasi yang berat itu? Apa yang kita kembangkan dalam diri kita dalam situasi yang berat itu?
Sesudah situasi yang berat itu berlalu, maka itu menjadi tonggak-tonggak, pilar-pilar modal kita untuk pengembangan pembaharuan kehidupan kita pada hari yang akan datang. Ido sataro nakaningan cukup mahita sabulan mengedungi taringot tu pandemikon. Alai moludung berlalu pandemikon. Ahana taparsiajari. Ahana jupak kita di situasi pandemiki. Ido gabe modal tamu setuak katikin aneng roon. Gabe modal untuk pembaharuan kehidupan. Modal laho merestorasi akan amago, akan hilang selama masa pandemiki di tonga-tonga ninguluta. Alena padua kon marhiti-hiti hatani debata hamuak kamang do tamuak kainang dipaingoton hataodo turpukodo di hitam. Halak na porsiai di tonga-tonga ni situasi naborati iko pahaman na suatonon na tubagasan ate-atena. Nang pesoboi situasi i berubah. Alai anggo pakirimon nibana ikut terus do marsigorgor. Nang pe situasi i menjebit tita. Alai panatapatta tu masa depan alani pengharapan kepada Tuhan yang maha kuasa. Kepada Tuhan yang penuh dengan cinta kasih. Gabe boi do nak kita. Lau patu pakaragam di tonga-tongannya kapardalan inguluta. Alani macam menarik do. Jeremia 20 sia ayat 10 siai. Jalarikok donang pahamata bersamaun. Tiopota ketika kita mengalami kesesakan di tonga-tongan inguluan. Hujah hamadi kita. Jeremia 20 sada ayat 10 sada. Ainunga takas huboto. Sakap akanau sakabi taringot tuhamunin na Jehovah. Sakap hasonanga dotahe. Dada tuhamaguan. Asa au mangaleho tuhamu. Ujung na hinalungut temuna. Tantangan persoalan nata adopi. Dadai gabe akhir ni saluhutna di tonga-tonga ninguluta. Alai. Adong dosakap ni debata. Asa gabe jupak kita akan natahirim di tonga-tongan yang kapardalan ni nguluta. Alani do hamuak kamang do tamuak kainang ikut do honot ta do hape. Kehilangan harapan. Jiwa yang tertekan. Frustrasi. Dan margogo. Ini bukanlah bagian yang dibutuhkan dalam kekristenan kita. Alai narikot tatatap ima mangula do debata. Di sudah situasi nata alami di tonga-tonga ningulun. Bergerak do debata, berkarya. Jala tapahami nang lehonon nito di parbadia do tuhita. Di tonga-tonga ningulun lako marguguhok kita lau mangadopi. Lehonon nito di parbadia do tuhita nang. Asagabe mampu kita bergerak di situasi nama cemaol di tonga-tongan yak kapardalan ninguluta. Iko dohonot tado kita halak na porsean. Digohi Tuhan ido kita marhite-hite harapan. Digohi Tuhan ido kita marhite-hite pakirimon. Ala taboto tagas. Tuhan i penang berada do di masa depan. Tuhan ini bersama-sama dohot tita do. Dia kapartikian naneng roon. Ido gabe pargugu. Di halak na porsea. Di situasi na borati. Dakya mago pakirimon nibana. Alina patuluhon di jauh hata ni debata marhite-hite turpukon. Jalanunga gabe tema diakonion diakatik kinasalpu. Asa halak na porseai. Di dia pe ibana maringan ikut terus do manorus ingoton nibana laho manangyak pun naku maliang. Alaniaha molo sejahtera marhadu maon masyarakat di sekitar ta doho donang kita sejahtera.
Di padau tod di sisongonido sia diri ni halak na porsean perasaan iri hati. Di padau tod di sisongonido sia kita asa unang gabe learo hatta manang mangiburu kita mamereng halak na humaliak kita. Alai justru di jauh hata ni debata ikut tangnya konotod do. Masyarakat jolma di dia pehita maringan. Mole pehita tinggal di daerah, di perumahan, di perkampungan, di huta, nasosaugamo dohot kita. Alai jojo ni hata ni debata dengganai tatangyakon nasida. Mole pemula-ulau kita di situasi, di kondisi parugamau do suku na berbeda. Alai nasida pe kotong do tangyakon oton. Ala molo tatangyakon nasida. Sejahtera manang masyarakat di sekitar ta. Marhadu maun ma masyarakat di sekitar ta. Dampak na aha. Gabidoho mahita nang maulae marhite-hite hadu maun di tonga-tonga ni masyarakat. Idosa gabe saya sering tadok. Molo tinggal kita di daerah perkotaan na mengharapkan investasi. Molo tinggal kita di daerah industri yang mengharapkan investasi datang ke daerah itu. Asa gabe dong peluang kerja di kita. Ikodoh donang nasi datangnya konoton. Dada cukup holat diri ni batangnya konoton mulau laun. Alai doho donang para investor pe tatangyakon asagabe marroan tu Indonesiaon lahu membuka lapangan-lapangan pekerjaan. Molo pe ikom mula-ulau kita sebagai PNS atau sebagai pegawai BUMN apa saja profesita iko doho donang aka uluan di tonga-tongan yaka perusahaan ni. Aka karyawan di tonga-tonga ni para perusahaan ni tangya konot tu adupan di debata. Asa gabibui nang hita rabdo nasida bekerja sama lau mangulahon akau lau ni. Ai hadu maon nah hinirim ni debata di turpukon ima. Dada holan kesejahteraan secara finansial. Ahlai doho donang rasa nyaman. Doho donang keamanan. Doho donang suasana yang mendukung kita lau berkarya di tonga-tongan yang kapardalan ning uluta. Alanido HP riko nei hita ikon masih tangyangan mananyakon halak na humaliak kita nang pehuro naking berbeda agama, berbeda suku, berbeda pikiran, berbeda ide. Alai sada hal dohononna molo sejahtera masyarakat di sekitari sejahtera do kita. Ai ido teori ekonomi. Ido na dikuari multi efek flyeri. Ai molo lam denggan, lam tibbo perputaran ni hepeng di sada-sada luat. Gabe jupang donang akalas ni roha di tonga-tonga ni akka nguluta. Aka per tiga-tiga pe laku ma tiga-tiga. Aka perusahaan pe laku ma usahana. Alai molo soadong do perputaran ni hepeng di bagasan sada daerah. Tutu gabedo do hita mangai. Dada holan mangai di perputaran ekonomi nak kaningan. Alai barang kali na adong di hita pe bui gabe pararon ni dongan. Dak taboto sada-sada mago na dong dihitai. Ala ni juju ni debata di son riko nei HP. Tangnya konoton luat, usaha onoton inganan. Asa gabe marhadu maun nasida. Ai mol malhadu maun nasida dohot mahita marhadu maun. Ala ni hamuak kamang dot tamuak kainang. Di jauh jamita di bagasan sadariod do hita. Terus mamar perbue di tengah-tengah ni situasi nang pe hamaolon noning. Terus mamar pakirimun
ala taboto takas, debata hadir saunari, marsugut dan haduan di masa depat tapi hadir do debata. Terus mahita manangyakon halak dot huta di dia hita maringan ay taboto takas molo sejahtera luak tai doho donang hita gabe maulai di hadu maun sian pasu-pasu di debata. Amin martangiat kita. Maulati maliamang pardinggap masa di asidot holong ni roham. Di paingot hodo hami tutu. Dang tuk situasi kondisi hamaolon mengebati hami berkarya. Alai di situasi nama olipe bodoh hami beraktivitas mengembangkan diri nami, menggali potensi nadong di hami, asa molosalpu situasi na borati, gabe na puna bokal hami, laho merestorasi diaka hamaolon na wadupi hami, malah gabe jupang nami ake bangun. Ale Tuhan, saya manang panguluhon pakirimo di hami, asa manatap kami, hodo Tuhan nami, na setoktong madongani mamasu-masu hami. Paluas mahaminang, akahalak na porsea diho, dada holan mamikir hodoho manangyakot diri nami. Ale doho ma hutangyako kami nang nahumaliak kami. Ay molo marhadu maun masyarakat nadong di sekitar nami luat na huingani hami gabi jupang donang hadu maun itu hami pos dorohan nami ali Tuhan duku bigi hami hatami gabi marsigor-gor manang semangat nami gabi dang tahu tak kami dang habis partikian do energi nami holan sumol soli situasi alai di situasi na dokipe gabe tarbain nami akaragam nya kaparbue di tonga-tonga ni ulu nami di basa tikyon hutangnya ko kami manang akaruas ni kuriam na tongon di bagasan arsa ni roha ala parsirangan doho na hinaholongan ni roha na sidam di keluarga ni inanami Morris Chris Hartanto Hutagalung naung jumolo meninggalkan keluarga alani homa na mangurupi dohok madongani mangapuli nasida suak songonima di keluarga ni inanami hotma boru parhusit naung meninggalkan amanami gitar tapu bolon rabdo sude keluarga. Ale Tuhan, apuli nang keluarga ini. Hutangnya kok kami manang keluarga ni Jopandri, Fredly butar-butar. Na meninggalkan inanami Munasari, Borus Torus. Asima roham nang dinasida. Apuli pargukui ma keluarga ini. Suak songonima, hutangnya kok kami keluarga ni inanami Cahaya Boru Ginting. Keluarga siagian do sudia kapoparan ali Tuhan hodo manotopon akka umur nami alani molo di luas so marukil keluargai di obason ala parsirangan rap dohot nahina holongan ni rohana sida terpatu pahodo pangapulion jalalas ni roha tuakatik kinaneng roon di sudena akka parngulmiton ningulu nasida asa masa depan nasida piala Tuhan hupagonggopok kami matuhom asa salehom ma kalas ni rohai utangnya kok kami manang akaruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton Jesi Tumorang Juliana Alfrida Siahaan Nyonya Pardede Boru Sitohang Herman Tanda Sitorus
nyonya nai borhu borus torus, sintua radot si naga, diwi si hombing pantas si nurat, lauren si manjuntak krista, sian turim minar luban tobing, nyonya si torus boru tampunan, nyonya si tua luban toruan boru tasoit, mareti boru si rait, neti herewati, si manjuntak si dabalok, nyonya si tua jeneng golan boru si lalaki, nyonya tambunan boru si rait, dosa luhutna karuas ni huriam, nasohagu arak kami sada-sada. Alea mang pardengga basa hodo Tuhan nami paddauni nasumurung. Natuk pamalupon ragamnya kapar sahiton, alani jama mapamatang nasida. Tanggali sahiti ali Tuhan. Jala pasu-pasu manangaka obat si panganon sinumon. Pakobasion ni dokter paramedis nang keluarga parkitian pasagaton hakipason tu nasida. Lumubi ma dia kadongan nami na hinaholongan ni rohanami akan amar sahiti. Saya pasunggulhon asa toktong marsigor-gor hapor siaonna. Asa diingo maswarahon mangidohon asidot holong ni roham. Unang luas na sida maddili. Alay pabenge marohana. Jala toktong ingoton nali Tuhan pardenggab bahasa parasiro kadohom. Na toktong sumarikon akan pinangido ni rohana. Ali di batama nami hutangnya kok kami mau ngulu nami di bagasan nasa minggon. Ibur magurang maka poso-poso bahinom mali Tuhan sitok kapanay na iton. Dahusya nakaparmarani daging nang todi. Lumubi ma di situasi pandemik saaton na ikon marsia jarak enakon nami marhiti-hiti daring virtual. Saya pahibul marohan yak enakon nami marsiajar. Uru pinasida li Tuhan. Asaga belam tabba parbinotoan na tuak katikin na nengroon bohal di tonga-tonga ninguluna. Saya pasaha makaulaon tuak karuas ni huriam na tongon nuaing mangalului par kerejuan ayo par hatopot kami duali Tuhan. Pasu-pasum dua kaulaoni jala pajowom mudui komulau-lau kami. Yak kana maulau-lau tutu saya pasu-pasu mana sida mangulak kaulaun nai asalam gadda parbuena pornges jala sian parbuena porngisi mapakionna mamuji pasangapoko dohok mangulak kaulaun nadenggan sumarihon rumah tanggana sumarihon naka masyarakat di sekitarna marbagi di pasu-pasu nasiakko ale Tuhan utangnya ko kami maganup rumah tangga asahomal na mangalion hasadaon las niroka hadameon asa unang adong kapargutu-gutuon ale hasaurdo tum maju pangali Tuhan asa sadalam maah madohot ina lau mangalugah rumah tangga guk hadameon nang pasu-pasu jakko nang kayanak ko pesay pasu-pasu na sida agabe ianakon na uduk jala ulo tuak kanatorasna hutangnya ko kami manang akaruas ni huriam na soda potar rokap dope saya pasaha madina sida kasih rokap ni todina nang ruas ni huriam neng majalo pasu-pasu pardonga sarepeon di bagasan nasa minggon upasaha tami mana sida le Tuhan saya pasu-pasu nasida asa molope dibuka nasida par rumah tanggaon gabe keluarga sitiruom mai ala hotok tong dongan nasida dihaposi nasida hodo Tuhan nama masuk-masuk uluna jala hatam do nagabe dasor lahu membangun rumah tanggana tu akati kerengro sudia kana rikot nani harikot ton ning aka hasuhuton parana do parboru di pamasu-masuan anak do boru di uriami saya homale Tuhan nasumari honi patiur saluhutna kaulaun nasida utangnya ko kami manang akan na tua-tua nami di dalam sudut mata niari ni ngulu nasida pos dorohanami ale Tuhan songon mata niari bicar do bahenom muha porsionna na sumodangi nguluna asalam tau nasida madok mau leate dia kabal gani pasu-pasu naung jinalona siakko dau sian roha na marungut-ungut alai marhasonanga manasida gabi tau tiruan tua kasuduk na poso haba orang nya kapoda
haboran niak kasih paingot. Saluhut nak katantangan na hubul sami di ngulu nami, upasahat hami matuhuali Tuhan urupi mahami. Selehom mak jalan keluar ka solusi. Asa gabi bui hami haruar siani gabi cupang nami ak kaulupolo dohot las ni roha. Saya tong mamarsi hohot hami tuho. Asa huingot hami laho pasahaton hadirion nami ngulu nami tuadopamu. Dohot matahe akan hinirim nasinakapan ni roha nami. Sai pasu-pasuhum mayali Tuhan hobar tuasi do tolong ni roha. Dina mulak behami no siap bagas joromon nang duksip pulak kai badaon sai homa masu-masu ngulu nami. Badaon nang akapar marani daging nang todi. Ale taruli mahami dia kalas ni roha sian asi ni roha. Alani Yesus Kristus Tuhan nami calo mahami. Amin. Mari demahita laus tapasaha mapiliata tujulu. Ayat tolulas jongjong mamuna. Hatanang sorami pasangan pemai doa mahayani para pari kami para martang yang mahita pasahatun peliata tuadu pani debata. Ali debata manami na di banugi jang hodo haroroan ni salu sila lehon naringga dohot nasau libasa na muli utus. Upasatai masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya calo mega biwap na hucus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti. Asa oparsiak kami pilihanon. Pati bulon harajam mitongatongani huriam dohot di portibion. Buhai maruhanami marhiti hiti tordim. Asalamutada hami kudang ni sila lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami medok mau lihat itu kom. Mar hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale di bata nami di bata ama anak doto di perbadiam. Nabadia doho. Jalagok muliat pertibion. Pinuji jala pinasangak mahoro di saleling-lelengna. Alaniasi ni roham naung sahat tuhami doho tu sude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Ala naung di papatar jala di bata doko tuhami hadiriomu. Holong ni roham asin ni roham. Labbas ni roham. Khasesani dosa hanguluan sugut. Arta silehonommu sugut. Rodi uhum sidawammu sugut. Nasoha bilangan dosuli naing. Ay nasodung niatusan ni jolma. Di patorak kodo tuhami. Nasodung nida ni jolma di pataridau kodo tuhami. Nasodung hinasi holan ni pertibion di buah kodo di hami. Nasotar lehon pertibion di leok kodo tuhami. Alani upasat hami matuho daging nami tod dinami roha nami ro di saluhut na di hami. Asapatomu hami tu harajommu na di banwagicang. Hodo manop pahami upay tubuh hami tu hasianganon. Say toppa jala pay baru mahami. Asa tubuh hami padua lihon. Jala gawe partohap di hasiangan na rosogut di labungmi. Na uduk jala serep do rohanami, rotuho mangalehon rohanami. Say bahem may inganamu. Say homa mangula jala margogo di bagasak kami. Say paujung ulaon naung pinuk kami di hami. Naung sinahakmu guarmu tu hami. Naung terdidi hami tu bagasan guarmu na badiai. Asa hami diho jala ho di hami. Say lam tanggali rohana buruk siak kami. Jala suluk rohane baru tu kami. Asa badia parangenami. Babua naung mau liate rohanami tuho. Sai pargugui mahami. Asa ho parangeo kami sude nanidokmu tu kami. Babua naung tutu kami aka anakmu. Jala panean dihanguluan sogut. Sai paian barita nauli di kami. Asa adong pargugunami. Saleleng hubulus kami hasianganon. Sai patugu haporsian nami. Marhite-hite tod di parbadia. Sahat rodi hamatian. Asa sahat kami tuho. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Alea manami na di banwagijang. Saya pinorbadia maguarmu. Saya roh maharajamu. Saya saham malomoni roham di batongon songon na di banwagijang. Leho matu kami serenong luan siapari. Sesama dosa nami. Songa panesa nami dosa di dongan namar dosa tu kami. Unang kami tu giyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangagom. Mahamu di bagasad damai jalo homo pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de bata mahu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midako. Di dopakkon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di parsor homada mena tu todim. Di hamuna kamanami nanami hanggi pinaribot nadong di bagas gerejaon suak songoninang maddohoti live streamingon di tonga-tongan di bagastam hami atas nama ni padditam situam parhaladum suak songoninang song leader nang pemusik nang tim multimedia ni huriata pasahaton tuhamu kamanami do inanami selamat hari Minggu Tuhan Yesus memberkati salam sehat tetap menjaga kesehatan. Shalom.